Naising tongma santini khakamani kiphilkha. Bubagra long live. Naising tongma shanti. Na ang pho bini bo ye, bini pho sori chaya wngphi tong ye, chini bo ye aswk tang tongmo bo ye, bini panda bo chwng jan jani khatungmo thwio, Isor ni thwio chwng bini panda prarthana khailai mai khe chini bo ye, chini dophani bo ye bari khe khamnai hinwi ma chwng kha. Happy birthday Bubagra. Tei buklok thung nini ayuk logwi tongthung. Chwng bwrwi rok khai nono chwng wish khaio. Tamo male nini sori hamya chwng saimano Bubagra. Hai phano chwng tini nini bagwi nwng sao ani birthday hinwi palok mani slai le norok kwrwi kangal gorib rokno thangwi hospital o wngthung, je jaga phano tong tongthung, jara gorib rokno naidi. Je mansak norok kok kokra phano je mansak chubadi hinwi nwng chwngno samani tei no chwng tini Anando Bazar hospital o phaiwi nini mung twi je manma sing, chwng je yakchungma sing, phol, apple wngthung, nini juice wngthung chwng rilaikha. Hinkhe aboni pore chwng tini bazaro thanai, bazaro thangwi aro muithai phalnai rok bo tongo, muya rok phalwi chanai, tei hukni manwi rok phalwi chanai rok bo tongo. Hinkhe chwng aro thangwi nai, chini je yakchuk sak chwng aborok bo chubanai. Hinkhe chwng tini nini achaima salni abono chwng naio. Nwng ayuk logwi tongthung, nwng tongkhe se chwng chini hamjakmung nini logi tongo, Bubagra ayuk lokthung. Tini bo salo chwng boro Anando Bazar hospital o chwng phaimo mani bagwi hinkhe chini Bubagra bo achaimani sal, abo achaimani salo chwng tongthok chathok khe tongmani bislaio jesuk machaya kangal, kaimung chwng kom wng tongnai rokni saka o bini mung o chwng chamung nungmung je maimani jora o je yakchukmani jora o apple rok akhe cake rok borok no sasni chamung rok riha, are khe kwrwi kangal rok no chwng rwnai rok akhe gunda rok bodi khe chwng baklaiye tini bo sal jora o chwng je maimani jora je yakchukmani jora o sok kwrwng khalai se khakchangma. Happy birthday, Bubagra. Many, many happy returns of the day. And we pray for you, we pray for your long life and also to get a good recovery, a quick recovery for you. Long life, Bubagra. Long life, Ananda Bazar Women Unit.